Azul fell-awen a leḥbab, ttmenniɣ bxir tellam, ur ken-yuɣ wara nekk ad nṣafa, lḥemdullah, akken neqqar yal ass. Aya lmuhim, la vidéo ad tili kan d tamecṭuḥt ɣef kra lɛibad akken. Walaɣ yiwen uchanteur syin-agi, c'est un jeune artiste kabyle, imecṭuḥ, ad yesɛu waḥed 23 ans, 24 ans, ixdem-d une chanson avec un clip s teqbaylit. Nekk teɛǧeb-iyi-d quand même. Dɣa mbeɛd walaɣ akken yiwet la personne daxel, d aqcic, ikumunti-yas si YouTube, as-iqqar a weddi, lukan nekk d kečč ad ḥebseɣ lɣenna. Oui, je sais, les critiques llant, les critiques i d-ttalin lɛibad, wid ixeddmen akk les vidéos-agi, les réseaux-agi, banent les critiques llant. Déjà deg uxxam-nwen, d imawlan-ik i k-id-kritikin déjà. Ma ur temsefham ara ɣef lḥaǧa deg uxxam. Lmuhim, tawala wagi as-iqqar lukan nekk d kečč ad ḥebseɣ lɣenna, ayɣer ara yeḥbes lɣenna? Atan s teqbaylit ay yettɣenni, ɛiwen-it ad yissin, ad yernu ad yexdem sya ar zdat. Ad yali, ad yuɣal ad yettwassen, neɣ ad d-yefk i teqbaylit, atan ay yettɛawan taqbaylit, ay yettḥuddu s teqbaylit. Netta lmuhim, atan ad d-yettɣenni, ixeddem s teqbaylit, i kečč acu txedmeḍ? Tenniḍ-as pour rien, ḥbes akken, yezmer ad idikuraji meskin, ad iwali waḥed 10 neɣ 20 les commentaires am widak, ad idikuraji, ad yeḥbes akk leɣna-agi. Neɣ akk wigi yettwassnen akk, yettwassnen kkren-d kan akka ttwassnen neɣ amek? D lekdeb, wi xedmen taqbaylit, d taqbaylit iṣeḥḥan, d taqbaylit taḥurrit, wi. Mi atan s teqbaylit ad xeddmen. Ayen ssnen, ad t-id-xeddmen, ad t-id-ttaken, ad ttɛawanen taqbaylit, ad ttḥuddun taqbaylit. Mi ilaq ara meskin ad tesdikurajim akkagi, mačči siwa ɣef les artistes tura neɣ ɣef les jeunes-agi imecṭaḥ, xaṭer xir i walaɣ les jeunes-agi ttɣennin akk imecṭaḥ, xir ur ten-nḥemmel ad sen-slen. Ur ssellet ara, ma t-id-twaliḍ akken xemmas j'aime, xemmas un bon commentaire, xas ur k-d-yeɛǧib ara, kemmel abrid. Ur k-din ara sli-yas ddreɛ. Meɛna meqqar ɛiwen-it, atan s teqbaylit ay ixeddem. Déjà taqbaylit-agi lukan ad kemmlen cwiya, ad mḥun akk, ad mḥun akk taqbaylit-agi. Rnu-yas nekkni gar-aneɣ, atan ad nesmeyččay akk daɣen. Meqqar anef-asen ad xedmen nutni ɣef teqbaylit-agi, ad d-fken ayen ssnen. Ma ssnen ɛaɣ, anef-as ad d-inin ɛaɣ. Meqqar ɛiwnem-ten ad alin cwiya, ad kemmlen. Ma ur ten-tergimt ara, meqqar les commentaires. Tura, akken i wen-d-nniɣ, les critiques iban llant, llant. Meɛna ur la yettɣaḍ lḥal. Ta mačči siwa ɣef les chanteurs-agi imecṭaḥ, ɣef les jeunes artistes-agi d-hedder, ad d-hedder akk ɣef win ixeddmen akk taqbaylit, ihedder ɣef teqbaylit, yettɛawan taqbaylit, yettḥuddu taqbaylit. D ayagi ad d-iniɣ, ttmenniɣ ur d-sxeṣreɣ ara. Ǧǧiɣ-awen lehna, ttḥadaret iman-nwen.